naksongoni tu damang dohot dainang, naksongoniak kaya nakon nami na mengikuti permingguan pasca paduahon di Budarion. Selamat beribadah madihita. Adorang sota mulai ibadat ta di Bornginon jumulo mahita martangyang sangobas di bagas rohat tabi. Amen. Maredehita sian buku de nomor 627 ayat 1 dohot 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Haleluya. Di Tuhan debatatai, idohat tuaon dohot hasangapon, dohot hamuliaon, dohot hagugun, napahehehon Tuhan Yesus, ido napahehehon dohot hita sogot ala ni Tuhan Yesus. Haleluya. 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 Partangyang mahita, ale Tuhan debata, suruh matod di perbadia tu rohanami, asa tarapul situtu rohanami, marhite-hite pabahenan ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, jala asalam Haleluya. Taeneha. Luani areha heheha. Tuhan tasih barbanangi. Ai manua do ibana.
Tatangi homa pati ni debata di pesta Paskah paduahon sadarion imana tersurat di Sada Korintus 15 ayat 50 songonon mahatana. Ope hamu akkadongaku na hinaholongan marsihohot jala so muba-uba mahamu jala lam sumurung matotong di bagasan ulaon ni Tuhani ay diboto hamudo dang magopo halu muna di bagasan Tuhani ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Maredehita siya buku de nomor 417 ayat 1 dohot 2. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata parguguna sohatu dosan para sirohana sumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si Panggulu hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsan habadiami manopoti jala manganggukod dosa nami. Masay jot-jot huarsaki hami ho marhite-hite pikira dohot hata. Dohot pabenan nami naroai. Daku haholongi hami ho sian nasa rohanami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa todinami. Dohot nasa gugunami. Nang dongan nami. Dang dosod diri nami hubay kami. Dibaheni tamado rimasomu jala uhumomu hami. Tuhamatean saliling nililing nai. Alay nama porus mahamin waing tu asin ni roham nagudangi. Mangido sian nasa rohanami, hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami, paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus. Anak kaholongan ni roham, si Pangulu hami dohot ala ni guarmu na beriyay. Ali Tuhan, say asi maroham di hami, halak na dangolon. Amen.
baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonoddo pangalahon ni debata di Portibion, pola do anakna nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na persea di ibana, asa hanguluan na saleleng ni leleng na di ibana, hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Maredehita sian buku de nomor 10 ayat 2. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di pesta pasca paduahon sadarion imana tersurat di Roma bidu onom ayat 3:1-10 sada tajahama marsikat soring. Naso diboto hamu doon sude hita nasa naung terdidi tu bagasan Kristus Yesus tu bagasan hamatean nado hita terdidi. Ayanggo nunga sakabona hita dohot ibana, dinarap mate hita dohot ibanai, suang songoni mahita nang taringot tu haheheon. Aidung mate jolma lias do ibana siad dosa. Ay taboto do naso mate be Kristus dung mula mangulu sian na mate dang dirajai hamatean ibe ibana. Sumat tusima rajumihamu dirimuna songon naung mate didosai alai mangulu di debata di bagasan Kristus Yesus ido sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jalan nau piopsa. Amen. Mari dehita siap buku de nomor 706 ayat sada doh tulu. Hari
tidak ko maha porsiao tai, songon na hinatidak ko ni dongata saha porsiao di sandok portibion, rak mahitamadok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatudusan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua to rudung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot ya sesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogut dag ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Maredehita sian buku de nomor 96 ayat sada doh udutna lasta papunguma peliata pelian sada A dohot sada B. Sangat
Ibagasan Kristus Yesus Tuhan baik. Amin. Oras malihita kadamang dinang. Teman-teman, bangun yuk. Ayo bangun. Pagi ini kita akan pergi ke kubur Yesus untuk mengurapinya. Lalu, apa yang harus kita persiapkan untuk kita bawa? Saya rasa sebagai tradisi kita bawa rempah-rempah, wangi-wangian, dan balsam. Kalau berangkat sekarang, hari masih gelap. Kita harus membawa lentera. Oh iya, siapa ya nanti yang bisa menolong kita menggulingkan batu penutup Yesus? Nanti aja kita lihat di sana ya. Semoga ada penjaga kubur yang mau menolong kita. Ibu, siapa yang ibu cari? Apakah engkau mencari Yesus orang Nazaret yang dikubur di sini? Dan mengapa ibu mencari dia? Dia tidak ada di sini. Dia sudah bangkit dari antara orang mati. Ingat apa yang telah dia lakukan ketika dia masih di Galilea, bahwa Anak Manusia harus diserahkan ke tangan orang-orang berdosa, disalibkan, mati, dikuburkan, dan akan bangkit pada hari yang ketiga. Mari ibu, lihat dia ke tempat dia dibaringkan. Aku tidak percaya kalau dia bangkit. Pastilah mayatnya telah dicuri orang. Aku akan pergi ke rasul. Kami telah melihat kubur dan mayatnya telah hilang dicuri orang. Apa? Mayat Yesus dicuri orang? Aku tidak percaya. Aku juga tidak percaya. Mana mungkin ada orang yang mencuri mayat? Untuk apa? Sekarang, mari kita lihat ke sana. Wah, betul. Mayat Yesus telah dicuri orang. Dan kuburannya pun kosong. Lihat, kain kafannya sudah terletak di lantai. Dan kain teluh penutup kepalanya sudah digulung. Sekarang kita sudah melihatnya. Dan kita percaya dia sudah bangkit. Tuhan, siapakah yang mengambil mayatmu? Dan di manakah engkau diletakkan? Kami datang mengurapi engkau, tapi engkau telah tiada. Ibu, mengapa ibu menangis? Tuhanku telah dicuri orang, dan aku tidak tahu dia di mana diletakkan. Ibu, mengapa ibu menangis? Ada apa denganmu? Tuhan, jika Tuhan yang mengambil mayat Tuhanku, katakanlah kepadaku, di mana dia Tuhan letakkan, supaya aku mengambilnya. Maria, Rabbani, jangan pegang aku, sebab aku belum pergi ke rumah Bapa. Tetapi pergilah kepada saudara-saudaraku dan katakan kepada mereka bahwa sekarang aku akan pergi kepada Bapakku dan Bapamu, kepada Allahku dan Allahmu. aku sangat bahagia telah bertemu dengan dia yang mati
mati di kayu salib telah bangkit. Yesus telah bangkit. Yesus telah bangkit. Yesus telah bangkit. Mari kita bersukaria, memuji dan memuliakan Dia. Dungi di dok Jehovah matusi Musa, patol-tol matanganmu tu atas laut, asa sumuang akka aeki lingkup tu halak Mesir, tuaka huretana dohot tuaka parsih hundulna. Jadi di patol-tol si Musa matanganna tu atas laut, gabi sumuang ma lauti tu dalanna hian mareyak torangari, gabi ma porus mahalak Mesir, mencupakon aeki gabe di tunggalinghon Jehovah mahalak Mesir tu tonga ni laut ai sumuang ma akka aeki jala dilikupi akka hureta dohot akka parsihundul rodi sude parangan ni Raja Parau akka namangi huton nasida tu bagasan laut dangadong teba sia nasida nanggusada alayang guhalak Israel mardalan di nama hiang di tonga-tonga ni lauti jalaga bedorpi di nasida akka aeki di siamun dohot di si hambirang nasida asa di palua Jehovah di nasadari halak Israel sian tangan ni halak Mesir gabe di ida halak Israel mate halak Mesiri di topi lauti jadi dung di ida halak Israel tangan na timbul nabi nahe ni Jehovah tu halak Mesir gabi mabiar mabangsui mida Jehovah jala porsea nasida di Jehovah dohot di si Musa na pusonai ima sahatna yang go paskah parjolo ima nunga hehe Jesusi lausido nagabe topik ni mingguta di natuari nuayang kadamang dainang di hahehe onai nuayang adong do huaso di Jesusi ima huaso ni debata nabui paluahon bangsona ido nagabe topik di mingguta paduahon pesta paskah sadarion alanima dihamu kadamang dainang pesta paskah paduahonon ima mamulus sian laut narara lapatanna paskah ni halak Yahudi pesta na paduahon ima parningotan haruruar ni bangsa Israel sian Mesir songonatar surat di buku 2 Musa bindu 12 nang bindu 14 nuaingon kadamang dainang masa do borngin parpudi andorang soharuar bangsui sian parhatobanan Mesir di uhum debatado halak Mesir ala ni takang ni Raja Parau nunga polaro di siahali di patupa debata uhum manang tulah asarade rajai paluahon
halak Israel alai lam martakang do rohani rajai. Di ujungna di patu pada batado muse uhumna ima pasapuluhon ima hama mate ni buha baju ni halak Mesir. Dungipe asarade raja parau paluahon bangso Israel. Gabe parningotad do namasai di bangso Yahudi jala ganup tahun dirayakon nasida sahat tu partikiatan waingon. Ulaon di ujungi dohot panginuman songon panginuman parsirangat doi di patupa Yesus. Ulaon paskah na songono na kadamang dainang na pinatupa ni Yesus dohot akasisiana songon na tarsurat di Lukas 2 ayat 2. Alani di Lukas 2 ayat 2 takas do nang di paimbaru Yesus do pangatusion ima pangatusion paskai. Asa pasca dadabe marningot haruruar ni bangso Israel sian Mesir. Alai pasca ima bahen parningotan di Yesus tuhatai. Namarningot do hita namarsitaonon do Yesus tuhatai di lehon ibana do sudiaka daging ng todina ng rohana asa malua unang gabe binasa hita alani dosata. Alani molo tataringoti pesta hamamate do pesta haheheon ni Tuhan Yesus. Dohot anon di bulan 5 pesta hananaik ni Tuhan Yesus. Nama naringoti doi saluhutna ima parningotan di Kristus Yesus tuhatai. Kadamang dainang dung haruar bangso Israel sian Mesir tentu las dorohana sida. Ay malua manasida sian tangan ni Raja Parau do akas soldaduna menconok dopak nasida. Alai gabe tubuh mabiar ni rohana sida dada holan sian pudi nasida marhite nang menconok Raja Parau mambahen nasida tahutan. Alai lam martambado hatahuton nasida ala di ida nasida sonson di jolo nasida ima raut laut rarai. Dangadong dalan na asing lau paluaon diri nasida. Tertakup jala dibunuh manang mate dibuat laut rarai. Inama di pikiran niaka bangso ni debata bangso Israel. Manang di pikiran nasida hatiai. Alaya kadamang dainang marhite huaso ni debata gabe mahiyang do lauti. Di tonga-tonga ni lauti mahiyang do. Alaya ang halak Israel bui do mardala nasida di laut na pinahiyang ni debata. Gabe bui manasida malua sian Mesir sian marhite lauti. Alai mangihuton tradisi hajaudion adong dua ipola di nama molus aik rarai nasida. Parjolo ima lam gabe mananda do bangso Israel dihuaso ni debata. Jala lam marpos niroha nasida tu debata. Paduahon asa ditanda halak Mesir. Dohot bangso sileban. Pabua debata na sitong do na paluahon bangso Israel sian Mesir. Atong kadamang dainang tudia do na ideota turpukon di 2 Musa bindu 10 paton. Hamuna kadamang dainang huria na hinolongan di bagasan Yesus Kristus dang kohom debata. Allah tidak tinggal diam melihat bangsa Israel yang selalu dibunuh, dicekam kehidupannya oleh Raja Firaun. Allah tidak tidur, Allah tidak diam, tapi justru Allah mengawasi
matanya tertuju kepada bangsa yang dikasihani. Dang makohom debata mida parukilo ni bangsona. Di palua debata do akan namarukil inorhon niaka hamaolon dohot akka pangunjunan. Naso tarpatupa di jolma. Tarpatupa do di debata. Gak ada yang mustahil bagi Allah. Dan adong naso tarpatupa debata kadamang denang. Yang go dipikiran di bangsoi mate nama ami di laut raraon narohana. Alanga masay jonok raja Parao do aka soldaduna lahu mampunuh bangso ni debata Israel. Alai ima pandunganyo ni debata waso ni debata mandungani nasida gabe mahiyang maaeki lauti di bayan debata boi nasida mamulus laut rarai. Alai yanggo raja Parao do huretana do sudia ka soldaduna gabe dialang aek ido do lauti ido. Atong kadamang deinang tujuanna asa saluhut bangso makatidakot ibana marhite pambahenanna. Pambahenai ima patuduhon wasona tuaka musuna do patuduhon holongna tuaka naniasianna. Idong banyak kadamang deinang jot-jot do di tonga-tonga ni pardalan ni nguluta tanpa tersadari sasitongna diusung debatado hita tusada situasi dot kondisi na semungkin yang gue dipikirata taida tupudi dohot tu ragam niaka musuh nana yang mamusa hita halak Kristen songoni nang taida dopak siamu dohot hambirangta sonsodo ragam niaka hamaolon dohot parukilon dangadong nabui gabe dalan haluar sian situasi i jala dangadong nabui tapatupa hita laho paluahon dirita pakila laot tape gariada madok ikon diusung debatado hita tusada inganan manang situasi nagok keputus asaan. Alai sasitongna dipatupa debatado dipatupa debatabe kadamang deinang songoni asa tatadda do dirita naswadong gogota dohot wasotta pamunakon diri sian ragam niaka hamaolon dukoni i gabe tatadama nang hadirion dohot waso ni debata gabe mambahen hita marsigatung holan dopak waso ni debata. Hanya di dalam Allah lah kita menemukan jalan. Kita sendiri melihat tidak ada jalan. Olo do songone te amanginang di tikina susah hita di tikina galau sude pojot aka pikirat taon. Nata pikir dodang adong dongata. Nata pikir dodang diusung debata hita. Tu solusi manang tu perbaikan ni situasi ini. Alani makadamang deinang parbinoto do debata dia kana masa di tonga-tonga ninguluta. Tengok mai. Tuhan itu maha tahu apa yang terjadi dalam diri kita. Jadi kita tidak boleh cingeng. Kita harus kuat. Kita harus bisa melangkah selangkah demi selangkah untuk maju ke depan. Karena Tuhan tidak pernah tidur. Karena Tuhan tidak pernah mau diam akan semua kita yang Dia ciptakan. Jadi parbinoto de debata dia kana masa di tonga-tonga ninguluta jala laos rodo ibana mambuan barita nauli di tonga-tonga ni parukilota. Alanima kadamang deinang tiki taparolohon akka parlota be ganup marsada-sada na maragami porhat mahita marhite hapor siot tabe ala adong do debata naung mananda hita naung boto taringot tu parlota dohot umboto kegagalan-kegagalata
Laos ibana do kadamang denang nabui paluahon hita dinasa saluhut paru kilota si paru kilota sia do potta do mutusima kadamang denang Raja Parao mambahen tahutan alai lamar tamba do tahutan nasida ala di ida nasida son di jolo nasida laut rarai dangadong dalan na asing lau paluau dirina tartakup jala dibunuh manang mate di laut rara nasida ina ma di pikiran nasida di bangsoi alai boido nasida marhite waso ni di bata gabe di pahiyang di bata laut rarai hamunak kadamang dainang huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus ulaon ni di bata do salhut nai paluahon sudai bangsona Ulau ni debatado nang paluaon hita sian hado saota marhite hamatian na marhite haheon na sasitong na ikon mambahin hita do sasitong na laung umbiar mida debata songoni nang lampatoguh na porsiat tamanyan pabua sayna pamunangan ni Tuhanido hita maralauhon saluhut musutta ima akka hamaolon na sonson di jolota kadamang dainang. Alani huriana hinalongan di bagasan Yesus Kristus hatiha tadopi laut rarata hatiha tadopi nasasi paru kilota di ngoluta na maragami ganup hita na mangadupi na marsada-sada imana tadok gabe paru kilo mai dohot hamaolo mai gabe olo do sipata suan di rohatta na so di asi ide bata hita ina rohatta di pikirata jalata dok tarimas di bata dopak hita hape daung adong do tujuan ni laut rarai adong do tujuan na sata parukil honding uluta. Sebenarnya dalam kehidupan kita ketika kita menghadapi masalah, ketika kita menghadapi tantangan, sesungguhnya itu adalah karena kasih Tuhan. Ada tujuan Tuhan membuat semua itu, ujian dan tantangan itu. Tujuannya asa lam tapajonok do dirita tu debata. Asa lam marserep do hita mengadupi nasa parukiloni. Asa ta'alu-alu khoma holan tu debata Jehovah sambing ma ala holan ibana do nabui paluahon sude sian nasa na tadopi na tardok si paru kilonon nihita jol masal hutna ala nima dia munak kadamang dainang tarpatupa debata do laut rarai gabe hamuliaon di goarna jala Uhud mampuan hita tu bagasan parsauran narusu dohot ibana debata na pasuang aeki lingkup tuhalak Mesir lausido nang debata paheheon Tuhan Yesus haheheon ni Tuhan Yesus sakadamang dainang sian namatei ido nang napasuang las nirohata dohot pahehe hiras nirohata laho menguruti pardalanan ni ngoluta haheheon ni Tuhani ima napaswakon gogo dohot pakirimota dina mangadupi saluhut hamaolon ni ngoluon alani selalu mahita madok mauliate. Selalulah kita menginang mengucap syukur kepada Tuhan. Karena Tuhan dengan kematiannya, dengan kebangkitannya itu dari kubur, dari kematiannya, ternyata dia akan naik ke atas surga. Ternyata dia memberikan menempah tempat kehidupan untuk kita semua manusia. Kehidupan yang begitu kekal dan abadi. Alani dang permanen portibion. Alani unang makirim hita
tabo ni na mangulo di portibion. Alai iko makiri mahita di Tuhan Yesus Tuhatai na sa toktong mandungani hita, na sa toktong paluahon hita sian laut rarai. Na bui menyelesaikan sudiaka persoalan ni kehidupan ni hita di natardok hamaolon di namangulon. Alanima kadamang deinang marhite pesta Paskah paduaonon, marhite pesta Paskah na paduanon asa hehema hita saluhutna. Hehema hita marhite pambahenata, maradopo debata, maradopo dongata, maradopo pungata, maradopo subde akahuma liang ni hita ala iko marsakap do debatang. Jala iko tahatidak kodo sude nasa pambahenan ni debata. Ala ni debata tuat taido olo ibana manglehot dirina mate bangkit imana hehe ibada sian hamatieni gabi merdeka masudi gabi malua mahita sudi na so taretok kiado hita kadamang deinang ala ni dosata ala ikor Roma anak na sesadai asa malua do hita unang magu hita ala ni dosata atong tahamule teuma di Tuhan debata mata Yesus Kristus tuatai siala dengan bahasa doa sini rohanai boy hita malua sia sudena sa si paru kilota jala di pamunang do hita marhite hamonangatan waeng na nilehon debata boy hita beraktivitas boy hita mangulahon aka ulauta ganuk marsada-sada di sude pandungan nyon ni debata atong tadokma mauliate tu debata. Amin martangyang mahita. Mauliate ma Tuhan debata Jehova di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Siala asidot holong roham dot dengan dibasam na satoktong Tuhan mangaleon hai pasot di hami. Dok kogu di hami. Tarumobi hami na patupaon pelayanan pakubasion di huriam di bagasan sedarion. Boy tarpatupa sa luhut na Tuhan marhiti hamamaten dot haheom Tuhan gabi sa luhut to dinami boy hami Tuhan mangulaon aka ulaon naung dileko Tuhami Tuhan nagabe tanggung jawab nami patupon sudi aka pelayanan nang pakobasyon nami suak songoni mata he Tuhan nang hami na pungudison disadarion ima Tuhan namarningot ho Yesus Kristus Tuhan nami dinang mate do dinang hehe Tuhan paradeon inganan saliling nililingna inganan hanguluas saliling nililingna tusudi hami jolma manusia di bata Jehova di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami ido na huama teo kami di bagasan dari Tuhan mari te ende do puji-pujian nami Tuhan apala ima nabui peleo nami tu adopamu na bade Tuhan asima roham di hami Tuhan saluhut na nabungon ima Tuhan akapar dosa do hami ale nunga di sisa ho Tuhan nunga di palua ho hami Tuhan ido na humule teo kami asima roham di hami Tuhan sesa masuk dosa nami Tuhan asa gabi pasu-pasu hami di tonga-tonga ni riam di tonga-tonga ni parsaura nami tarumubi di tonga-tonga ni bangsom di bata Jehova di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami Oma madungani hami manang tu dia hami manang dia di ulau kami Tuhan manang dia toktong Tuhan laka nang parada nami sai homa mangaramuti mamasu-masu hami urupi mahami Tuhan saliling mangulu hami Tuhan asa sudena sa na ulau kami Tuhan ombar mai tulomo ni roham omatang yang nami elek nami na sombo kami marhite-hite goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martang yang hami tuho amin marindi mahita plasta pasat mapiliata Itu
Datangnya koma piliata ale di bata amanami na di Banua Gijang. Odo harorani saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehon mitu hami. Pelian nami tuho. Sajalo may gabi uap nausus di julum. Pasu-pasu may dalaramoti. Asa huparhasi ang hami pilianon. Patimbulhon harajonmu di tonga-tonga nuriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam tanda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut ma lomo ni roham, di Banua tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion, hanguluas siapari, sesa madosanami, songon panesanami, ti dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marahwana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur homadamena tu todi munabe. Amin. Selamat Paskah Madita. Shalom. Dihita amang dodainang adong